In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see par la suite. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about par la suite. And the sequential connector par la suite is translated to subsequently, afterward, or following that in English. So we will see some examples with par la suite. Par la suite, nous avons constaté une augmentation du nombre de clients satisfaits. Par la suite, nous avons constaté une augmentation du nombre de clients satisfaits. Nous avons commencé par analyser les données existantes, puis, par la suite, nous avons mené une enquête auprès des utilisateurs. Nous avons commencé par analyser les données existantes, puis, par la suite, nous avons mené une enquête auprès des utilisateurs. Par la suite, nous avons reçu des commentaires positifs de la part de nos collaborateurs sur les nouvelles politiques de l'entreprise. Par la suite, nous avons reçu des commentaires positifs de la part de nos collaborateurs sur les nouvelles politiques de l'entreprise. Nous avons mis en place de nouvelles procédures de qualité et par la suite, nous avons remarqué une amélioration notable de nos produits. Nous avons mis en place de nouvelles procédures de qualité et par la suite, nous avons remarqué une amélioration notable de nos produits. Par la suite, nous avons organisé une réunion pour discuter des prochaines étapes du projet. Par la suite, nous avons organisé une réunion pour discuter des prochaines étapes du projet. Après avoir résolu les problèmes techniques, par la suite, nous avons pu relancer notre site web avec succès. Après avoir résolu les problèmes techniques, par la suite, nous avons pu relancer notre site web avec succès.